Ā Tihei mauri ora. Ka tākina ko te kawa tuatahi, ko te kawa tuarua, ko te kawa tuatoru, ko te kawa tuawhā ka tākina. Ka tākina ko te kawa tuarima, ko te kawa tuaono, ko te kawa tuawhitu, ko te kawa tuawaru ka tākina. Ka tākina ko te kawa tuaiwa, ko te kawa tuangahuru. Tēnei te matatau kia eke, eke panuku, eke Tangaroa, tau mai te mauri, haumi e, hui e, tāiki e. Karakia. Rākau hihiri, rākau rarama, te rākau nā wai, ka poua te hihiri, te rarama a Io, te mauri a Papa, te mana a Tāne, te wairua o hea, te wairua o te wao, ua roimata a Rangi, parea te hā a Tāwhiri. Ka whakairia te tapu, ka wātea ai te ara, kia tūruki whakataha ai, kia tūruki whakataha ai. Tūturu ōwhiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e.